بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aytma iɛizzen, mamec teǧǧam? Aqa kenniw mliḥ, a kenniw iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Aytmatneɣ i kan ɣ-d-itadfen d jdid awel marra i ɣa iẓar vidéo-inu, tanita d lfurṣa a kan ɣ-teggem ijj n ličtirak d tefɛil ljaras bac a kenniw ttakkwaḍen ljadid-inu. Aytma d issma, nhar-a usiɣ-d bac ad nessiwer x tnayen vidyuwat. Vidéo amezwar, ad nessiwer menɛen ijj n ccab ɣas kada u 20 sana. Min igga? Iɣtaṣeb ijj tḥenjat, aytma d issma, yeɛni iɣtaṣeb-it s lɛunf. Yeɛni bra l'irada n tḥenjat-a. Iɣtaṣeb-it, min dis iqqar? Iqqar-as qa mara truḥ tessufɣed awar-a, qa ad am-d-ggeɣ, ad am-feɛleɣ, yeɛni iteheddad-it. Iteheddad-it ɣ wani liɣtiṣab, aytma d issma. Ad nessiwer x jamiɛ ttafaṣil, manaya qa yewqeɛ di nnawaḥi n Nnaḍur, wa aytma d issma. Vidéo wis tnayen, tuɣa iḍha-d ijj n vidéo di ttawaṣul lijtimaɛi iḍennaḍ, ijjen itraḥ-it ca tsinklat niɣ tisira zi tmezgida. Istaɣella iwdan ar ɣa raḥen ad ẓẓaǧǧen, ad qamen ṣṣala bac ad ẓẓaǧǧen, itas-d ɣa wanasen, itɛemmar tisira di mika. Ɣa negga vidéo-nni, s lpartaji, s lmejhudat n ssuluṭat, min ggin? Menɛen-t, aytma d issma. Mani t-menɛen? Menɛen-t di Bnaynsar. Ad nessiwer x jamiɛ ttafaṣil, wa netta déjà tuɣa ɣas ssawabiq. Ɣas ssawabiq, abeɛda x ticcufra. Ad nessiwer x jamiɛ ttafaṣil, aytma d issma, walakin mamec dum qqaɣ rebda, jjem-aneɣ les likes, qa wa txeṣṣam walu. Like-nni i lla tcejjaɛem vidéo-ya bac ad yaweḍ ɣa ḥedd nneɣni, tuɣa wa ɣas ca lqanat-a lmutawaḍiɛa. Aytma d issma, mamec dawem nniɣ, l'amn lwaṭani menɛen ijj n ccab ɣas kada u 20 sana, ma bayna 20 ar 27 sana i ɣas ɣa ccab-a. Wanita déjà yesseɛdu lḥebs. Min xef? X liɣtiṣab, aytma d issma. Yesseɛdu ɛamayen. Ɛamayen n lḥebs yesseɛdu beɛda x manaya. U yarezzu ad itkerrer manaya. Iɛawed-as. Waxxa yeffeɣ-d zi lḥebs, iɛawed-as, aytma d issma. Min igga? Iruḥ ɣa ijj tḥenjat iǧǧan qaṣir di lɛumur-nnes, tameẓyant. Iɣtaṣeb-it, aytma d issma, s lɛunf, yeɛni bra l'irada n tḥenjat-nni. Wa teǧǧi di juma ura tnayen iman ura trata iman. Wa lmuckil, iteheddad-it. Yeɛni itegg-as ttehdid, qa mara tessufɣed awar-a, niɣ truḥ tennit i ḥedd, qa ad am-ggeɣ, ad am-feɛleɣ. Yeɛni iteheddad-it, aytma d issma. Iteheddad-it, nhar ad iwca, nhar ad iwca, idur taḥenjat-a tehrec s l'amraḍ nefsiya. Yeɛni wa teǧǧi bu mliḥ di lḥayat-nnes. Yeɛni s ttehdid-a i s-itegg, waxxa texs ad tessufeɣ awar wa tzemmar. Qa iqqar-as a cem-nɣeɣ, ad am-ggeɣ, ad am-rreɣ deg uɣembub, ad am-feɛleɣ mara tessufɣeḍ awar-a. Mamec dawem nniɣ, aytma d issma, issifeḍ-it i sbiṭar, idwer tɛalaj ixef-nnes. Mayemmi yeɛni nefsiyan daxel-nnes wa teǧǧi bu mliḥ. Mamec igga ijj n bnadem iteheddad ca n tḥenjat, mamec ɣa igga taḥenjat-nni ɣa yirin mliḥ di ṣṣeḥḥet-nnes? U tafed ijj lɛadad, ad tafem ijj lɛadad n teḥramin aqa-hent muhaddada bisabab liɣtiṣab. Ijj lɛadad teggdent, u ɣa iraḥen ad raḥent ɣer ssuluṭat niɣ ɣer lwalidin-nsen, li'anna mayemmi muhaddada. Walakin ixeṣṣ bnadem ḍaruri ad ittajeh ɣer ssulṭa, li'anna mayemmi ha qa muhaddada, qa ku nhar iteheddad-it, idwer mermi yarezzu, acu as-neqqar ccin, rma nweḍḍeḥ-d aṭas, iteheddad-it. Iqqar-as qa ad am-ggeɣ, ad am-feɛleɣ, qa mara wa ɣari tusiḍ, mara wa ɣari tusiḍ nhar-a, qa ad am-ggeɣ, ad am-feɛleɣ. Ad am-cem-qesseɣ zeg uɣembub, niɣ a cem-nɣeɣ, muhim iteheddad-it s jamiɛ lluɣat. Muhim wa netta qa ɛtaqlen-t, wanita ixeṣṣ ad tessnem bi anna qa ɣas tamɣart, igga yura wanita. Uciɣ zat, subḥan Llah lɛaḍim, ata bnadem ar ɣa yegg iḥenjan, ar ɣa yegg tamɣart, ɛad i ɣa ifekkar ra netta ad yegg aṭas n leḥwayej. Ata leḥwayej-nni yemken tuɣa wa tent-itegg di, yeɛni rmi tuɣa tsemma d aɛezri. Wanita mutazawwij. Taḥenjat-a mecḥar ɣas di lesnin-nnes? Ɣas 17 sna. Ɣas 17 sna, u manaya wa teǧǧi bu aṭas zeg wami yewqeɛ. Wa ǧi bu yat tazeggwami yuqeɛ manaya, u majj d umenni wa ǧi bu d ijj umawar, a tennim ula 3 iman, netta itegg dayes mamec ixs netta. Itegg dayes mamec ixs netta. Majj d umenni wanita ɣa ssawabiq, isseɛdu ɛamayen x liɣtiṣab beɛda, u qa itkerrer manaya. Wanita menɛen-t, aqa-t taḥt lḥirasa nnaḍariya, ad t-sekken x lwakil, qa bayen wanita illa ad isseɛdu lḥebs, yeɛni ad yawi cwit n lḥebs ktar mayemmi tuɣa ssawabiq isseɛdu ɛamayen beɛda x manaya, u iɛawed-as x manaya, walakin mamec twali ɣa s-wcen bu, ɣa s-wcen ktar zi ɛamayen. U majj d umenni aṭṭas n teḥramin aqa-tent muhaddada. Aqa-tent muhaddada, teggdent. U tiggda-nni, yeɛni tiggda-nni itejjan, bac as-neqqar, wenni wa itsedḥin, wenni wa itsedḥin, itejja ad iɛawed ɛawed nefs ssinaryu, itɛawed nefs ssinaryu. As-d-iniɣ ɛawed, as-iniɣ awaḥ, imma ɣar-i ttased niɣ ad am-ggeɣ, ad am-feɛreɣ. Walakin lḥemdulillah, neccin qa ɣar-neɣ ssuluṭat tqumen s lwajib-nsen. Bnadem ad iraḥ ɣar ssuluṭat, ad yuc laqwal-nnes, ad menɛen, yeɛni ina wa itsedḥin, ina wa iteggden Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ina qa mujudin deg markaz, mujudin di nnawaḥi n Nnaḍur. Ataf nɛam a sidi ad ig deg lmunkar, deg lijram, u mbeɛd iteheddad taḥramt-nni, qa ad am-ggeɣ, ad am-feɛreɣ. Bac ad yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Wallah lɛam, ɛic nhar tesmeɛ axbar. Ad tɛiced nhar, tesred ijj n lexbar nneɣni ɛawed. Vidéo wis tnayen aytma d yessma ad nessiwer x yijjen tuɣa itaca tisirat di tmezidawin. Marra tamzida yeǧǧan di nnawaḥi n Nnaḍur, di hendit n Nnaḍur, yukcar-it. Mayemmi manaya wa ǧi bu neccin i t-iqqaren, iqqar-it wanita imenɛen, wanita imenɛen, mani t-menɛen di Blinṣar. Wanita itennaḍ-it deg vidéo-nnes, iga boom di ttawaṣul lijtimaɛi, min iteg, istaɣella imzuǧǧa, mi ɣa raḥen ad zzaǧǧen, ad qamen ṣṣalaḥ ad zzaǧǧen, itɛeqqeb ɣa wanasen, itɛemmar tisira d imika. Ɣa teksi lkamira. Rumi teksi lkamira, kcent ssuluṭat bac ad t-menɛen fawran. Menɛent lxedm-nni aytma d yessma. Ssuluṭat tqum s lwajib. Lḥemdulillah, mani t-menɛen, menɛen-t di Blinṣar. Wanita, déjà yesseɛdu leḥbes x ticcufra. Min igga, yuca tilifun deg ijj lmeṭɛem. Yuca tilifun deg ijj lmeṭɛem, yesseɛdu ijj lmiqdar n leḥbes, yeffeɣ-d ɛawed, iteg nefs ssinaryu. Yeɛni, deg yiwdan-a, wa ɣasen bu ca n lxedmet nneɣni, ta d lxedmet. Ḥad yesseɛdu cwiṭ n leḥbes, ad yeffeɣ ɛawed, ad yacar. Walakin deg marka, ixeṣṣ as-wcen cwiṭ n leḥbes aṭas, maḥend ad yeɛqer ɣer leḥbes-nni, ixeṣṣ ad iɛeddeb cwiṭ di leḥbes-nni, ssin ad tebra mi d-ɣa yeffeɣ, ataf wa iticar ca. Qa min iticar amenni qa wani d agra ɛibad Allah. Ata bnadem nɛam a sidi isɣa ijj n tsirit, ixef-nnes, iruḥ ad iẓẓaǧ, ɣa wegga itfaja, ataf tsirit truḥ, u yetɣi-tt s ijj lɛadad. U ixeṣṣa deg marka ad ixeṣṣa, bnadem ixeṣṣa wa d asen-ittsimiḥ. Deg marka iticaren tisira zi Bayt Allah, ixeṣṣa wa d asen-ittsimiḥ. Mayemmi déjà deg Uzɣenɣan, tewqeɛ deg Uzɣenɣan, ijjen yuca tisira, semḥen-as. Walakin wenni d lɣalaṭ aytma d yessma. Ixeṣṣa deg marka memnuɛ lmusamaḥa. Deg ixeṣṣa ad yesseɛdu leḥbes, mayemmi yemken semḥen-as di ca umcan nneɣni, iruḥ yuca. Qa wanita umi ɣa semḥen. Xemca wanita, yeɛni semḥen-as deg Uzɣenɣan, ad iraḥ ɣa ca umcan nneɣni, ḥad yaca ɛawed. U deg mujudin deg marka. Min ɣa yeqqar xu ad yaca ḥand izzenz s ijj n ttaman d ameẓyan, wallahu aɛlam dayes lbelya. Ɣalibuhum ina itacan dayes lbelya. Wa xas neɛfu Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ayenni ɣa yettar bnadem, wallah lɛaḍim. Tura deg marka ad itacan. In ca Allah xas neɛfu Sidi Ṛebbi lɛalamin. Xas neɛfu Sidi Ṛebbi lɛalamin bac ad ɛeqben ɣa ubrid. Mayemmi ijj lɛadad, ijj lɛadad itacan. Ɣa tɣefret truḥ-d. Xu taḥen ɣa Bayt Allah bac ad raḥen ad acan agra ɛibad Allah. U ntcekkar aṭas ssuluṭat lamniya iqumen s lwajib bac ad menɛen aceffar-a. Mayemmi majj d umenni wanita yeɛtaref bi anna aṭas n tmezidawin i yuca. Aṭas, aṭas, wa ǧi bu ijj, tnayen ura tnayen ura tlata. Yeɛni wanita ṣafi, iwellef. Iwellef ityaca, itiḥ iznuza, ad raḥeɣ ɣa Mzida nneɣ iniḥ ad yaca, walakin lḥemdulillah, mamec dawem-nniɣ, s lmejhudat n ssuluṭat, d kamira i t-id-imenɛen, temneɛ-d aɣebbub-nnes, ssuluṭat ɛawed ggent ij lmejhudat ljebbara bac a t-menɛen, u sḥeṣren-t aytma d issma, mamec dawem-nniɣ, di Blenṣar. Aytma d issma, a kenniw iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, tmenniɣ in ca Allah ḍareɣ tɛebbrem cwayt x vidyuwat i teggiɣ. Ma, yeɛni, mamec dawem ttasen, ma ṣebḥen, ma waḥrin. Tmenniɣ in ca Allah kra tcarkem ura d kenniw, u ḍareɣ tekcem, yeɛni, ḥetta ṛṛay-nwem x tnayna vidéo, yeɛni, x tnayna vidyuwat i teggiɣ. Wanita iɣtaṣben taḥenjart-a, tuɣa itehdad-it, qa menɛen-t lḥemdulillah. Wanita ɛawed yucan zi Imzidawin, qa menɛen-t lḥemdulillah. Tmenniɣ in ca Allah a ḍareɣ tɛebbrem ij ṛṛay-nwem. تحياتي لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.